Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. صدق الله العظيم. الرجال, эргишилени деп айта Аллагьу Таала, уьстюне салгъандыр, къаравчулар этип, таъмин этеген этип, къатынгишилени уьстюне салгъандыр. Ай, эргишилер жаваплыдыр деп айта къатынгишилеге. Гийинишине, динине, опурагъына, табагъан ризкъысына, ожакъны таъмин этивге, берген харжына, турагъан ерине жаваплыдыр деп айта эргишилер къатынгишилени деп айта. Шолай уьстюне салынгъандыр деп айта. Бирлерин, ай, эргишилени сыйлы этмек булан къатынгишилерден эсе деп айта. Нетип? Эргишилеге гьакъылны мугькам этип берген. Эргишилеге гюч-къуватны, къатынгишилер этип болмайгъан ишлени тапшургъан. Эргишилени къатынгишилеге валилер этген, опекунлар этген шариат булан, ислам дин булан. Ай, къатынгиши эрге барып болмай, эргиши болмаса. Эргишилер олагъа харжны, ожакъны юрютмеге борч этген. Эргишилени пайхаммарлар этген, элчилер этген. Шулай уьстюне салгъандыр деп айта. Шулай жаваплылыкъ бардыр деп айта. Сыйлылыкъ булан бирликде шулай жаваплылыкъ да бардыр Аллагь янында эргишилени. Аллагьу Таала узата оьзюню Къуран аятын: فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Шолай болгъан заманда деп айта, яхшы къатынгишилер деп айта, алай къатынлардыр, оьзлер Аллагьгъа мутиъ болгъан, эрлерини гьакъларын тюзетеген, эргиши ожакъда болмагъан заманда оьзюню де, эргиши къазанып гелтирген малын да пуч этмейли, харжламайлы сакълайгъан, аманатчы болгъан, Аллагь оьзлеге шону сакъламагъа тавфикъ бермек булан деп айта. Шу Къуран аятда Аллагьу Таала бизге билдире, къардашларым, эргишилер жаваплы экенни къатынлагъа. Эй къардашлар, къызардашлагъа, ата къызына, эр къатынына шулай жаваплылыкълар Аллагь янында бар экени англашыладыр, къардашлар. Бугюнлерде, именно гьали бугюн шу теманы этмекни арив гёрдюм насигьатны, къардашларым. Яз гелди, муна исси бола тура. Гелеген жума бу насигьатны этмекден бажарылмай, неге десегиз, гелеген жума Рамазан айны гьакъындан, уллу гечесини, ону-муну гьакъында айтмагъа тарыкъ. Гьали яз гелип, бирден иссилер болду, гёресиз. Къатынгишилер гюзде нечик терек оьзюню саргъайып, япыракълары тёгюле буса, шо кюнде чечилмеге башлады. Гийген опуракъларын чечмеге башлады. Узру гелтире туруп, исси, бишире, чирките деп айтып. Бу сагьат шунда олтургъан эренлерден эсе, бизин орамдагъы, къара, барыбыз да эргишилербиз, орамдагъы къатынгишилерибиз бу сагьат ялангач бизден эсе. Бизден эсе эрши гийинген. Демек, бизден эсе къолай санларын ачгъан къатынгишилер. Къырдагъы бизин къатынгишилерибиз. Биз, эренлер, кёбюсю бу сагьат узун енг булан жумагъа гелген бусакъ, бизин къатынгишилерибиз, къардашларым, къысгъа енглер булан маршруткада олтургъан. Яда къысгъа енг булан базарда сатыв эте. Яда ягъада, яда бир башгъа къуллукъда. Гьатта ясгъа шончакъы къыйынлы, бирев бир авлетин, бирев бир затын тас этген заманда ювукъ къардашын, къысгъа-къысгъа юбкалар булан, къысгъа-къысгъа явлукълар да байлап, къысгъа-къысгъа енгли затлар да гийип бармагъа уьйренген, шончакъы да уялмайгъан болуп бара, къардашлар. Амма къатынгишилер буса, Аллагьу Таала оьзлени яратгъан кююнде, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам макътагъан къайдалар булан турса, къатынгишилер буса, бизден эсе, эренлерден эсе, женнетни къазанмагъа къатынгишилер кёп керен тынчдыр. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «خير النساء امرأة إن نظرت إليها سرتك، وإن أمرتها أطاعتك، وإن غبت عنها حفظتك في مالها ونفسها». Къатынгишилени инг де яхшысы деп айта. абурлусу, сыйлысыдыр деп айта. Алай къатынгишидир. Сен оьзюню бетине къарагъан заманда, бу ягъын айта. Сен оьзюню бетине багъып къарагъан заманда сени юрегинге шатлыкъ гийиреген деп айта. Сен бир затны буйрукъ этсенг, сагъа мутиъ болагъан деп айта. Эрим айтды, шуну кютейим деп айта. Эгер де сен бир сапаргъа, бир узургъа, бир ерге гетсенг, сени малынгны да, оьзюню де чархын да гишиге гёрсетмейли, бутун, башын ачмайлы сакълайгъан къатынгишидир деп айта. Ва муну уьстевюне дагъы да айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде: «المرأة إذا صلت خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها تدخل من أي باب شاءت من أبواب الجنة». Ва къатынгиши деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, оьзюню беш де намазын да къылса деп айта, бир ай Рамазан айны оразасын да тутса деп айта, оьзюню савлай чархын, авратын ят эренлерден де сакъласа деп айта, эри айтагъан кюйде юрюп, эрине мутиъли болса деп айта, шариатгъа къыйышагъан кюйде, ол къатынгиши гирежек женнетни сегиз де къапусуну къайсындан гирмеге сюйсе де, Аллагьу Таала гийирежек. Къара, дагъы затгъа жаваплылыгъы ёкъ къатынгишини. Къатынгиши гийинме тарыкъ ислам дин айтагъан кюйде. Къатынгиши намаз къылма тарыкъ. Къатынгиши уьягьлюге мутиъ болма тарыкъ. Къатынгиши ораза тутма тарыкъ. Тилчиликден, гишини артындан сёйлемекден сакъланма тарыкъ. Шу затланы этип юрюсе къатынгиши, къайсы женнетни къайсы къапусундан гирме сюйсе де, Аллагьу Таала онгай бережек деп айта. Бизин динибиз, ислам дин, бир де къатынгишини тёбен этмеген. Къатынгишини асил этсе тюгюл, оьзюню тахчасына гётерсе тюгюл, алтынны, гюмюшню, башгъа алмазны, бриллиантны орамда ташчаны бирев сама гёреми? Гёрмей. Нагагь ерде тас болгъан буса да, момент гётере. Гьалал адам ахтарып айырыла, гьарам, гьалалдан аварасы ёкъ адам буса, гьазирни алып яшырып, багьалы зат чы деп айтып берип, кисасына ура, къардашлар. Алтынны чыгъармакъ учун, алмазны чыгъармакъ учун не ерлеге гирме тарыкъ, нечакъы хоталанма тарыкъ, нечакъы топуракъны къазма тарыкъ, къардашлар. Не ерге яшыргъан Аллагьу Таала алтынны? Шону йимик бизин ислам динибиз, къардашларым, шо къатынгишини арив этип яратгъан, исбайы этип яратгъан, эргиши сукъланар йимик этип яратгъан, амма шону, шо конфетни оьзюню оболочкасы болагъанда йимик, шо сагъа дагъыгъа тюгюл, шо ят эргишиден яшыр шону гёзюн, бутун, къашын, тюгюн, къолун, билегин, гёнюн, къаркъарасын деп айтып берип эргишилеге буюра. Шогъар гёре, къардашларым, шолай ислам дин айтагъан кюйде турагъан къатынгишилеге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта оьзюню гьадисинде: «المرأة الصالحة خير من ألف رجل غير صالح، وأيما امرأة خدمت زوجها سبعة أيام أغلق عنها سبعة أبواب النار». Яхшы къатынгиши, салигь къатынгиши деп айта, 1000 намаз къылмайгъан динсиз эргишиден Аллагь ягъында артыкъдыр деп айта. Ва къайсы къатынгиши эрине 7 гюн къуллукъ этсе Аллагь лиллагь учун, Аллагьу Таала етти де жагьаннемни къапуларын бегитер, сегиз де женнетни къапуларын ачар, гьисапсыз, суалсыз Аллагьу Таала оьзю сюйген къапусундан гийирер деп. Гьатта къатынгиши намазы къалып къалагъан кюю бола. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «ما من امرأة تحيض إلا كان حيضها كفارة لما مضى من ذنوبها وإن قلت». Гьеч къатынгиши оьзю бойдан бузулуп, намаз къылмайгъан болуп къалса, къатынгишилени эсине геледир: бир уллу инжив шу Аллагьу Таала бизге берген деп айтып берип. Озокъда, дюр, сынав о. Тек бойдан бузулмайгъан къатынгиши жуван къатынгиши бола, сиз билесиз. Ону авлети болмай, яшы болмай. Яшы болмай, жуван болуп турмакъ яхшымы, нас болмай, намазы къалмай? Яда буса Аллагьу Таала шо берген къатынгишилени даражасын гётермек учун авлети болсун деп айтып берип, шолай болмакъ яхшымы, озокъда? Мени эсиме геле, 90, 100 къатынгишиден 99 къатынгиши, нечакъы оьзюню бойдан бузула болса да, Авлети болгъанны сюедир деп эсиме геле. Эргишилер де сюедир шолай авлет табагъан къатынгишилени алмагъа, къатын этип уьйленмеге деп эсиме геле. Шолай къатынгиши деп айта, оьзюню намазы къалып къалгъан заманда деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шолай къатынгишини намазы къалып къалмакъ оьзюню алда этген гюнагьларындан чайылмакъдыр деп айта, кафаратдыр деп айта. Биринчи гюнюнде къатынгиши оьзюню намазы къалгъан заманда шулай дуа этсе деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «الحمد لله على كل حال، وأستغفر الله من كل ذنب». Гьар бир гьалда да, гьар бир ишде де Аллагьгъа макътавлар болсун. Ва Аллагьдан да гьар бир гюнагьлардан гечмекни тилеймен деп айтып берип, къатынгиши бойдан бузулгъан заманда шулай дуа этсе, «كتب الله لها براءة من النار». Аллагьу Таала шол къатынгишиге жагьаннемни отундан азат этдим деп язажакъ деп айта. Сират кёпюрюнден оьтгермекни язажакъ деп айта. Азапдан къутгъардым деп аминлик язажакъ деп айта. Гьар бир бою бузулгъан гюнюне, гечесине женнетде 40 даражасын гётережек шагьитлени йимик деп айта. «إذا كانت ذاكرة لله تعالى», ол къатынгиши оьзю оьнге заманда да, шо намаз къалгъан заманда да Аллагьны эсгереген къатынгиши буса деп айта. Демек, намазы къалгъан заманда да, ораза тутмагъан учун, намаз къылмагъан учун, «Субгьаналлагь, ла илагьа иллаллагь, Аллагьу акбарланы» айтмагъа ярай чы, ярай. Салават салма яраймы? Ярай. Къуран аят охума ярамай, намаз къылма ярамай, ораза тутма ярамай. Дуалар этме яраймы Аллагьгъа ялбарып? Ярай. Мисал учун, Бараат гечеге расланып къалды къатынгиши намаз къалгъан заманда. Мен намазым къалды деп бир зат этмей турмай чы. Намазы къалгъан заманда этмеге ярайгъан ишлени барысын да этме тарыкъ. Къатынгишилени гьалы Аллагь ягъында, къардашларым, шулайдыр. Эгер де шо къатынгишилер юрюп бажарса, эгер де шо къатынгишилени юрютюп бажарса. Гьали энни нечик аманатлар бар эргишилени уьстюнде къатынгишилеге бакъгъан якъда? Гьалиге ерли бу насигьатда къатынгишилени макътай эди, къардашларым. Яхшы къатынлар, салигь къатынлар, муъмин къатынлар, садагъа этеген къатынлар деп айтып эдик. Гьали энни къатынгишилер нечик гийинме тарыкъ, къатынгишилени гьалы нечикдир, бу сагьатгъы бизин къатынлар нечикдир, орамларда юрюйген къайдасы, эренлени арасында чыгъагъан къайдасы, къыргъа чыгъагъан къайдасы, иссилеп чыгъагъан къайдасы шариатгъа гёре къыйышамы, къардашларым? Гьар бир къатынгиши билме тарыкъ, оьзюню, къатынгишини къаркъарасы савлай المرأة عورة, المرأة عورة. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси токъташгъан. Къатынгиши авратдыр деп айтгъан. Шу эргиши эргишини авратына къарама ярамайгъанда йимик, къатынгиши эргишини, эргиши къатынгишини, гьатта яшны авратына, чарасыз болмаса, доктор болмагъандан сонг бир аврувуна дарман этеген, къарама ярамайгъанда йимик, ят эргиши къатынгишиге, ят къатынгиши эргишиге къарама ярамайды савлай чархына. Ва къатынгиши шариат булан оьзюню бетинден де къайры, шу эки де къолуну бувунларындан да къайры, къалгъан санын, буту болуп, къолу болуп, кёкюреги болуп, тёшю болуп, бойналар болуп, аркъасы болуп, гиндиги болуп, энкейген заманда сыдайы, мисалы, аркъалары ачылагъаны болуп, разрезлери болуп, бары да санларын япма тарыкъдыр, къардашлар. Шулай юрюймю бизин къатынлар? Шу ваъза-насигьатны тергевге ал, къардашым. Бугюн шу ваъза-насигьат о якъдагъы биревге айтыла деп ойлашма. Бугюн шу алдымда олтуруп турагъан барыгъыз да, менден башлап, барыбызгъа да айтыла деп ойлашайым. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта: «اطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء». Аллагьу Таала магъа гёрсетип деп айта. Миъражны гечесинде женнетни, жагьаннемни ичинде къарап мен, ичине къарап, гёз ургъан заманда жагьаннемни ичиндеги кёбюсю адамланы къатынгишилер болуп тапдым деп айта. Демек, къатынгишилер кёп эди жагьаннемни ичинде эренлерден эсе деп айта. Не учун? Неге тюгюл эсе, къатынгиши башын ачгъан, Къатынгиши бутун ачгъан, тюклерин ачгъан, эрине мутиъ тюгюл. Оьтюп барагъан заманда арив атир ийислер эте, одеколонлар эте, орамны елеп къоягъан кюйде, мени гёрмегенни гёзлери чыкъсын деп айтып эри. Шолай гийине, шолай ягъына, шолай сюртюне, шолай шунчакъы яшынга 2 йыл битмеген помада сюртесен эринлерине. Анасы болуп, яда буса тётеси болуп, улланасы болуп, шунчакъы заманындан берли тырнакъларын бояма уьйретесен. Тырнакъ боягъан адамны намазы болмайгъанны билмейсен. Билемисен де этесен. Гиччиден берли 7 йыл болагъан, 5 йыл болагъан къыз яшынгны уьйретесен жагьаннемни ёлуна багъып барагъан ёлгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта шу бизин заманны гьакъындан эсгере туруп: «صنفان من أهل النار لم أرهما». Эки тюрлю тайпа адамлар бар деп айта. Мен оланы гёрмедим деп айта. Демек, мени заманымда болмажакъ, ахыр заманда чыгъажакъ деп айта олар. Биринчиси, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан: «قوم معهم سياط كأذناب البقر». Бир тайпа къавумдур деп айта, зулмучу, оьзлени къолларында сыйырланы къуйрукълары йимик къолуна тутгъан затлары бар деп айта. Шоланы алимлер кёбюсю эсгере, дубинкалары бар ОМОНлардыр яда шо къуллукъда къуллукъ этеген адамлардыр деп эсгере алимлер кёбюсю гьалда. Яда буса шо категорияда ким бар буса да, шолай агъына-гёгюне къарамай, бир ишде ишлеймен деп айтып берип, шо алдынгда токътагъан адам тюз буса да, тюгюл буса да, зулму этип токъалайгъан адамлар кимлер буса да. «ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها ليوجد من مسيرة 500 سنة». Ва экинчи тайпа адамлар къатынгишилердир деп айта. Жагьаннам агьлюлени эсгере дагъы, къатынгишилердир. Бир къаравгъа къарасанг гийинген, амма оьзлер ялангач деп айта. Демек, арекден къарасанг опуракъ, ювукъ барып къарасанг ичи гёрюне, саны гёрюне, гёню гёрюне, яшырмай, фигурасын подчеркивать эте. Оьзлер де эренлени оьзлеге багъып авдарагъан, оьзлер де эренлеге багъып авагъан, оьзлени тюени башындагъы, шо аркъасындагъы майы боламыса, запаска деп сакъланагъан аркъасындагъы, гёргенсиз, шулай бир бугорогу бола тюени, тёбеси бола. Аллагьу Таала яратгъан, шо майны запас йимик сакълап турагъан. Ач болса, сувсап болса, шо ирип, шо тюеге кёмеклешеген, пустыняда бир зат ерде болса. Шону йимик чёлкаларына тургъузгъан къатынгишилер деп айта, тюклерин ачгъан. Не женнетни ийисин гёрмежек деп айта. Женнетге чи къайдан гирсин? Женнетни ийисин де гёрмежек. Ва амма женнетни ийиси буса, 500 йыл йыракъ ёлгъа ерли де геледир деп айта. Ийислеме де ийислемежек деп айта. Шолай болгъан заманда, къардашларым, гьалиги дюньялар тамаша, кёп тюрлю, нече тюрлю къавум да бар. Болса да, биревлер азгъына бирев явлукъ байлап къойду буса, бирев узун капот гие болса, бирев узун явлукъ гие болса, бу вагьабист болгъан, бу террорист болгъан, палан болгъан, алан болгъан деп айтып берип, муна шулай терс ёллагъа да гирип, мен чи къоймайман къызыма деп чыгъалар. Ёкъ, бек хатасан. Бек ошибкасан, къардашым. Сен вагьабист этме сени къызынгны, террорист этме. Сен ислам дин айтагъан кюйде бетинден де, къолларындан да къайры ерин гийиндир къатынгишини. Сен борчлусан гийиндирмеге. Гийиндирмесенг, шо сени къызынг жагьаннам агьлю. Шо санларына Саид Афанди, даражасын Аллагьу Таала оьр этгир, бир насигьатында гёрсете эди. Къатынгишини муна шунчакъы ери ачылгъан буса, билип къоюгъуз деп айта эди. Шунчакъы ери жагьаннамны отунда айрыча яллажакъ дей. Шунчакъы ери ачылгъан буса, шунчакъы ери яллажакъ жагьаннамны отунда дей. Ким бар арабызда къатынгишини, къызардашынгны, къызынгны, яда башгъа ювукъ къардашынгны, къатынгишини бир азгъына сама тырнакъ чакъы ерин жагьаннамда ялламагъа къойма сюеген? Ёкъ буса, бугюн бу сагьат эс тапайыкъ, къардашлар. Башгъаланы къой, гьар ким оьзюню къабурунда оьзю ята деп айтып айтагъан правила динсизлер къоллайгъан. Неге магъа айып этесен? Гьар ким оьзюню къабурунда оьзю ятмаймы деп айтып айтагъанлар бола. Шо оьзюню къабурунда оьзю ятмакъ учун оьзюню болгъан къабурун дюньяда топуракъны уьстюнде юрюп турагъан заманда исбайы да гийинип, шариатгъа гёре де гийинип ва гийиндирип, женнетни къазанмагъа тарыкъдыр. Болмаса, шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сыйлы Миъраж гечени ичинде жагьаннемге багъып къарагъан заманда, кёбюсю къатынгишилер болуп тапдым деген гьадисни тюбюне тюшюп къалмагъа къоркъунч бар, къардашлар. Бу сагьатгъы мод деп айтып айтагъан опуракъ бизге не гьажатдыр? Шалбарлар, бели тюшген, къурсакъ ачылагъан, гиндик ачылагъан, тёш ачылагъан. Шуму бизин ислам дин айтагъан ёлдагъы гийиниш? Къап-къара, къара тавукъдай этип, вагьабист йимик, башгъа зат йимик гийиндир деп бирев де айтмай. Нечесе арив опуракълар бар, къатынгишиге эркин ярайгъан, билегин бютюн тюгюн ябагъан. Тангала къыямат гюн арты битмейген, шо жагьил къызлар гетеген заманда, дагъы къайтмакълыкъ ёкъ заманда, къоркъунчлукъ этмейген къабургъа баргъан заманда. Шолайлардан бол, шолайлардан эт къызынгны. Бизин даражабыз бизин къатынланы алдында нече экенни, нечакъы бар экенни, сёзюбюзню нечакъы гючю бар экенни, нече кило гелеген экенни, нечик сёзюбюз юрюйген экенни билме сюе бусакъ, муна уьйге къайтгъан заманда къатынгишилени ислам дин айтагъан кюйде гийинежексен деп айтып берип, эргишиче къатайыкъ, къарайыкъ, шо заманда шо къатынгиши айтгъаныбызны этеми? Шо биз айтагъан кюйде юрюймю? Биз тюгюл, Аллагь айтагъан кюйде юрюймю шо къатынгиши? Къарайыкъ, къардашлар. Гишиге багьана тапмайыкъ, башгъаланы сёкмейик, оьзюбюзню ожагъыбыздан кюрчю салып, бизге чакъы юк гьар кимни оьзюню ожагъында таманлыкъ этедир. ألا تستحيون، ألا تغارون. Али асгьабаны радияллагьу ангьуну сёзлери, къардашларым. Уялмаймысыз деп айтгъан Али асгьаба. Я къайырлыкъ этмеймисиз? Къайырлыкъ деп айтып айтагъан зат, ревновать этмеймисиз къатынларыгъызны деп айтгъан. Я чыгъып бара къатыныгъыз, гийинип, арив, исбайы, биревге гёрюнер йимик. Оьзю де къарай ят эргишилеге. Ва ят эргишилер де къарай ол сизин къатынларыгъызгъа. Къайда сизин эргишилигигиз деп айта. Биз шу къатынгишилени шолай жавгьар йимик сакълап бажармагъандан сонг, къардашларым, гийиндирмеге сама къаст этейик, ислам дин айтагъан кюйде. Шолай гийинсе, биз де талайлыбыз, оьзлер къатынгишилер де талайлы, олар къызым сюймей, къатыным сюймей, паланым сюймей деп тюгюл. Тангала къыямат гюн биринчи сен гьакълагъа бакъгъан якъдан къатынынг, къызынг, яшынг саялы Аллагьны алдында жавап бересен. Шу ерлерингни тюзлеме къара, къардаш.